mga luksakan. Pada di tanumay nangka nagyang kutua kapterbiatan ko mga watatano. Saudi tanu siran matarbiya kutitu ambiatan wagama Islam na siyadan mararanis sa ayam ya sagbiran ada debiatan paparangayan ng kuto paparangayan o mga sarwang dedabiatan o mga sarwang ayapan o ba maulusang kuto ang mga simba kabiyalo yung kasiran ama kafir amyaging ran sa muslim. So hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitero iyan ma min mauludin illa yuladu ala alfitra. Dati ganami pumbawata awata inunta na si iko pakaasalian. Aya pakaasalian nas kanyan suagama Islam. Aya maana niyan na suwata ainim bawata ikaririga nas kanyan na matatagu ko agama Islam sa kanyan na Muslim. Fa abawahu yuhawidanihi na aya sabab adinyan ikambeloy a Yahud o din adinyan ikambeloy a Christian kafir na sabab kumbel a loksiyan. Siran ipapakatuyokon, siran ipapakatuludun sang kuta kakabaloy niyan a Yahud o din na kakabaloy niyan a Christian. Ino sa kaaloksakan as sa kaamyagingaran sa Muslim, paparatian niya sa Allah na panaman na maringkay swata ka ng beloy at ito Muslim. Akak kanal niyan sukad na niyan Rabbul Alamin. Raks simba niyan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya masakiton na ayabu ka sa sabutatan sang kai kafir Christian na umakakang ka sa buboy na mimbeloy ka Christian. Di. O makakang ka sa buboy na miyakakang ka sa haram o gay na kanaba ka pumbaloy a kafir. Na su hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyakaraya-rayag a hadith. Man taraka as-salata muta'ammidan faqad kafar. Sa din sa ibagak yan, susambayang sa titibabaan yan, akibagak niyan kusambayang na sa benar amya kafir ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenabarak na ng puun. Kenaba puun ko mga ulama tanong. Puun ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inos ka alok sa kan nabang kabagan alugar. Adi ka pa ka penambayang iwat aka. Kakisir ka na sa alungan amawrin na kidawa ka niyan. Kullukum ra'in kama kala alaihi salatu wassalam. Palaya kanudin petikay at ibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adna titikayan yan wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Na palaya kanudin pagisir at ibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku titikayan yan na sakaalok sa na ipagisir ka sa alungan amawri o anton onon itaman akatitikayin ka kung mga wata ka ipuon ka din sa iyang kutasimba. Ipagisir ka sa alungan amawri. Hay fulan, anton ay kaya tarbiang kakwata ka, anton ay kaya biatang kakwata ka, ino miyang isugo ko susambayang, miyang ipaliwat ko susambayang, na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na inisugo yan nagyang kutak, isugun tanok mo mga watat tanok ko sambayang, ayapan ay didiran na pituragun, wadribuhum biha bil ashar. Na pelambitan tanu siran, amay kami sampai siran sangkutwa sapul ragun, ada siran panambayang. Neman tu na miakir balik siran at taman iman tu na datano siran dan masugo sa sambayang. Anton panayam na kami daw akairan sa alungan amawri. Way dang kakiran tero ay kekapir kano, kekristian kano, ugay na dang kakiran sugo na gyang kutwa kakebaluiran at ituwa mga Muslim. Na miyakarayarayag su hadith Rasulullah SAW. Ayam bidaan o Muslim, nagugyang kutwa kafir na so kibagakan ko sambayang. Subhanallah. Na padanan akailangan amay ng kakaalok sami. Mimbiat ka kuat aka so kabubaloy niyan at dito Muslim ka, Muslim ka. Mi pamangdaungan so dadabiatan at dito dadabiatan.
Giang ka iya mga ridu itano na miya nama marsiransa ande manay kay panulon nirang ko agamayran akaka Kristiyani, kakakapiri. Ibarat yan sa giang ka iya kaya lockdown niya sangka yang bala-balaan sa hingad. Sangka na Pilipinas on. Na aya ini sambiran asalida na giang ka na pembetuan sa Santino. Ang kana na Santino na aya tutulan sa nawataanan abara simba. Si ikukad na niran. Si ikutuhan niran si Jesus. Naupo nakadimay nang ka asa kaaloks nading ka sa ni mapakamentay suwata ka adapan raw ta asabot adapan maakir balik dan yang pansabot sa dito agama niyan agama Islam na seden mararani sa keelatan si wata ka na pembeloy a Kristiyan ka aya kelang agian nagiang kanan asantino na di mambun ima kapamamang ni sa sekreto si ikusantino niyan. Kagi suwata na sa din sap kelang agian na gito'y din yan di inggulalan. Kaman lang yan. Na pipo kay kakwata ka akamantay niya sa giang kanan asantino akapangintuhananan na ding ka katawan na keraradan si wata ka na ayam ya kenalian at Tuhan ya nagiang kanan akakkenalan ang kanan Tuhan sang kanan asalida. Na kenalan yan ayat Tuhan yan ang kuta Tuhan ang kanan asalida na miya pa ka Kristiyan na kapansiwata ka. Geda iron. Niya kadak-dak asalida o pontan ron di mambiit sumawata tanong o pontan siya ron di mainang ka na keraradan siya ron inuman piya nga ada isa adat sukadak lang ko mga kangudaan sa manay kagi ayam ya lang agira na giyang kaya TV langwap kilera na dudabiutan na mga raratasang kaya mga teleserye mga movie na ayayran di inggulalan kenapa ko pero ay piya kaharam su TV piya kaharam su kambanday uga na ayap tiro na kan na haram rakaw din ka mambiat si wata akasang kutwa dedabiitan o agamatan o agam Islam o pa man na wata ka na Muslim ka may papaar ka si wata ka din ka mapakapsembayang la hawla wala quwata illa billah anto na ipanayaw na kami dawa kaniya sa anungan amori waqifuhum innahum mas'ulun amay ka pa makatindagan tanong wallah pagisaan kau Allah subhanahu wa ta'ala asa kaaloks pagisaan kaniyang ko mga watak anto na isimbag ka wallah ya Allah da akan mipar ka matagas yulo anto na ilalawa ka bubaling ka aloks ading ka kipar suwata ka adapan maakir balik dan ka mapakasembayang ya Allah Oy, pakaptayan tano, kebubayan tano sa mga watatanos, ikudiyang kaiyan, adinian mapakaliwag yung kutwa ayamanan yan, nakabnaron wagamatan agam Islam. Kagiyapiyak at tayak kad sebenar. Napiyak apang unutan kan sebenar. Na inunutan ka kulang kabayayan, namimbolo yung matagas yolo. Namimbali ang marata ipaparangayan, namimbali ang dipsambayan, namimbali ang di kanyan pamamakin na ganaan, andi sabab, nasabab perkaadang kambiyata piya-piya swata ka. Kau pamakainin biyat kau subiatan, wagamatan, wagam Islam, suwasiat kau Rasulullah, kapakasembayang ang kakiran, nawainin biyat kakiran ito na ayaw maprisultan niya sangkanan akapamakalaeran na mga pipi paparangayan. Nga panamaring ka asa kaaloksakan. Adang panararaw na kaanapas na subhanallah. Makapukas ka kira nagi sa kataksilan. Taman sa mimbungat ka kiran, meron nagkakiran nagyang kuta mga sambayang iran. Ipagisir ka na sa ilong na mori. Naamay ka din kasiran mambiat ko tito Islam. Nagumitaman mambusok yang biatang kakiran na miya kapukas kakiran sa kataksilan. Nagyuto pang ka makadawa ka sa hadapan o Allah subhanahu wa ta'ala. Bamangnin tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala. At tawfikan tanong niyan sa mapi apang galabakan. Tawfikan tanong niyan ko kababaloy tanong mga Muslim. Pakibubayaan niyan raktan o yan ko to agamat tanong agam Islam.
Dibu aki mata yang kaya kapapagintau tanah sa dunia. Dibu mati, melagi saya sumia gintaw sa miya kamagatos ragun, 70 ragun, 80 ragun, 20 ragun, 10 ragun, napalayad nanan melagi-lagi sa kagdam aayadan akya gdamayaran sang kuta tenday o kya pagintawiran na dadan mati akya pagintawiran sang kai adunia. Ina kumiyaw na namiyang ingis ako sa mga loks. Adan a case na kana labi 80 ragun, labi 70 ragun, labi 60 ragun, labi 40 ragun. Miyangingis ako. Bapakulay. Ino, bang kamiyagdam sukiyatay, akya pakapagintawang ka sa dunia, gito na edad yun ang labi 80 ragun. Dad na kiatiyin watakulay. Da akan din magdam. Kalagi dino kaga ibu, agyang kutwa diya kang saya di kapapalaguyan sang kaya karsa damiya watakupan. Sangkay akala malamami. Dad natigin. Dakan din magdam. Ino malagi-lagi tanusan sa kagdam. Malagi dumiya kato aka antawa kada napalayatan o siya din pakagdam adibu mati agyang kaya kapapagintaw tanus sa dunia. Wassalamualaikum warahmatullahi